bad, but take time to get used. It's hard to do when wave right in front of that sand. Have to get out there. ตอนนี้น่าจะเป็นเวลา4 โมงเย็นแล้วนะคะ